Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 23 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r mukabela, zalemor luksanor kamiyabi. Bangladec Indiyar boithók Rohingyar mamela hól gorí zaibor. Bormar Military Councilor toiyari 2008 kanunoré lari Bormar bútore dimokrasi boni aibár kucíc. Mog bagi dái er hámla Arkan Stateor ALP r ferecani. Iranor razdánor cóorot boithók Bormar Military Councilor taalluk. Bangladecor Rohingyar húciyari, noiya háfor mukabela. UN or cífor aros, Hezbollah Israelor larái zoldi bon gorí zaibor. Myanmar Arkan Stateor bútore tin zulumoré bordac gorí nofari nizor hók, nizor azadi, cántire wafes faibolla bóli zalem hókumote de bagir dhailloi mukabela gorí aiyé de zibá Rohingyar Freedom Fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army Al Yakinor torfóttun héndilla kessú Mongdo cóoror zaga ókkolor modé bagir dhai ókkolloi larái soillé de íbar modé Rohingyar Freedom Fighteror torfóttun becabeci mukabela íbar modé zita asé de yíanor fúañti ducmonor sáidor torfóttun becabeci luksan óiye bóli yó héndilla Rohingyar Freedom Fighteror hóbor mutafek zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modé Arkanor bútore Rohingyar uore Mog bagi de héndilla military loi miliyena bekosur Rohingya ókkolore Rohingyar Freedom Fighter ARSA r nam estemal gorí zulum ókkol gorí aiyé de yían becabeci ferecanir mamela de yíanor fúañti Rohingyar Freedom Fighter nizor hókolla muúmikká fight gorát tákibo bóli yó Freedom Fighteror torfóttun hoiyé. Yían óiye de ARSA r report. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor dhái Indiyar razdán New Delhi modé sófor goijjé de íbar modé Indiyar 3.0 hókumotor Prime Minister Modi loiyóna mocora goijjé de íbat Bangladece de Indiyar bútore taallukot rakí mozbut torika loi ham gorí zaibo de yíanor fúañti Bormar hókumotor zulum hái 10 lákor uore foijjonto Bangladecot fori asé de héndilla Rohingya ókkolore nizor decót wafes dibolla bóli Indiyar hókumote de China loi miliyena modot gorí zaibolla bóli PM Sheikh Hasinar torfóttun Indian Prime Minister ore aros goijjé de yíanor fúañti. Héndilla Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doctor Hasanor torfóttu yó Rohingyar mamelaré China de Indiyar loi miliyena hól gorí zaibolla aros goijjé de yíanor fúañti. Bangladecor bútore duk fadde Rohingyar uore yó Indiyar hókumotor torfóttu wafes dibolla bóli becabeci sinta báfona gorér bóli yó hoiyé. Yían óiye de Indiyar report. Myanmar Military Council e de héndilla Bormar bútore democracy de federal democracy saádde héndilla People Party r zimmadar Mister Ko Kyi Gyi loiyóna Naypyidaw modé boiçókot mocora goijjé de íbat 2008 kanunor zoriya Bormar bútore hátiyar dóijjire dhaiyé de Bormar decóttolla becabeci muckilor mukabela ókkol gorá foredde mamela 2008 kanun ibáre lariyóna muúmikká decóttar bútore democracy de federal democracy boni aibolla ham gorá zaibor uore mocora gorá giyé bóli yó People Party r zimmadaror torfóttun elan goijjé de éçe bútore zibá NSPNC, National Unity Peacemaking Condition Committee r dhail loiyóna modot gorí muúmikká mamela iínoré hól goríyena 2008 kanunoré laribólla mocora goijjé bóli yó hoiyé. Héndilla 2008 kanunor zoriya Bormar bútore ferecani mukabela ókkol gorá foredde íin muúmikká no táibolla de federal de democracy boni aibólla lagatar modé ham gorí zaibo bóli yó military torfóttu yó elan goijjé. Yían óiye de military report. Myanmar Arakan State or bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijjire bagi dhái, e torfóttun endilla Arakanor bútore military council loi lorai mukabela gorí cóor ókkol kobza gorédde yíanor modé Arakanor bútore asé dé decóitta ókkol bicí zohómor hálot loiyóre begór hálotor modé mukabela gorá forer buli yó ALP Arakan Liberation Party zimmadar torfóttun Mog bagi dhair uore hosúrbon diyana ferecanir sáñte kanuni elan goijjé. Héndilla Mog bagi dhair torfóttun ehónor thaimor modé lorai hámla gorí cóor ókkol loiyé dé íbar modé decóitta ókkol duk fadde zaga ínor nam dóijje dé Pauktaw, Paunaice, Rembe, Ratirang, Butirang, héndilla ehónor thaimor modé yó Mog bagi dhair torfóttun Mongdo cóororé loibálla kucíc gorédde íbar modé Rohingya Musolman edde, Rakhain edde, Hindu edde, Dhaina edde, oinno koum ókkolólla hefazote entezamor becá-becí zoruri buli hoi ALP torfóttun aroz goijjé dé yíanor fúañti Mog bagi dhái e torfóttun hámla gorédde íbar modé Mongdo cóoror decóitta ókkolor uore bicí luksán ókkol fori aiyédde yíanor uore ferecani edde Arakanor bútore asé dé decóitta beggúnor hefazoti entezam loi modot gorón becá-becí zoruri buli yó ALP torfóttun aroz goijjé. Yían óiye dé ALP report. Iranor rajdán Teheranor modé ASEAN edde atarafor dec miliyóna 30 cánor uore foijjonto dec loi mili ACD, Asia Cooperation Dialogue buli hoi boithókot nam diyóna mocora gorí zadde íbar modé Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor foreign minister Than Shwe yó Iranor boithókor modé házir óibolla sófor goijjé dé íbar modé Iran edde military council loiyóna muúmikká taallukot barái ham gorí zaibou dé héndilla dec ínor nam dóijje dé éçe bútore China, Russia, Japan, Dhoin Korea, héndilla aró becá-becí ASEAN dec loi miliyóna Iran loi ham horos gorí muúmikká Bormar military ókkol loi taallukot rakíyóna Iranor torfóttun modot gorí zaibou dé yíanor fúañti héndilla Asiar bútore ferecani nuaibólla muúmikká ham gorí zaibor asé buli yó China edde Russia edde Iranor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Iran report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemp lóti cúru gorí Bangladecor akakura ehónor thaimor modé kudurotir musibot loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti héndilla ehónor thaimor modé zibá Russell Baipa hóde zibá onorá háf dekór háf ibá hoitó sailé hóssura áfedde héndilla azar áfot torika loi dahá zaileyó muúmikká Bangladecor bútore háf ibá becá-becí zaga ókkolor modé lot fadde yíanor fúañti háf ibá becá-becí zeherili bicola áfde yíanolla buli na. Héndilla Bangladecor bútore háf ibáye súwonor zoriya bicí manúic ókkolor zan ókkol hári giyói dé yíanor fúañti héndilla hospitalor modé yó becá-becí biyaram loi héndilla zohóm loi mukabela gorá foredde yíanor fúañti. Héndilla Bangladecor kemor bútore Rohingya bái boinain faijja decóitta egana guccí ól rait biyal edde héndilla gura fuain edde burá manúic ókkol háf ibáttu becá-becí basi tákon becá-becí zoruri. Héndilla kemor bútore yó muúmikká háf ibá héndilla lot fa zadde becá-becí dehá zadde yíanor fúañti. Háf ibáye honikiyóre héndilla súi de tákedde óile zoldi hospitalot de héndilla toratori dhoktoror hañsé hóbororé zanaibólla de Rohingya ókkolottún háf ibáttu becá-becí basi tákon zoruri. Yían óiye dé Bangladec report. Israel edde Lebanonor Hezbollar lorair hálot bicí hóraf ói aiyér dé yíanor fúañti. Muúmikká Folostin Gazzar torika lorai no bonibólla buli Hezbollare UN or chief Mister Antonio Guterres or torfóttun Lebanonor hókumotoré húciyari diyé dé yíanor fúañti. Héndilla Hezbollah edde Hamas edde Israel loi lorai solonor zoriya bordaror saidor modé 10 lakor uore foijjonto Lebanonor decóitta begór óiyona 400or uore foijjonto manúic mara giyé buli yó Lebanonor foreign minister or torfóttun elan goijjé. Muúmikká Hamas edde héndilla Israel edde Hezbollah loi lorair hálot muúmikká boni aiyér dé óile becá-becí Gazzar torika loi lorai boni aibóu dé yíanor uore dhor edde ferecanit asé buli yó UN or chief or torfóttun duni decor hókumotor dhaire húciyari diyé dé yíanor fúañti. Americanor foreign minister or hotá hoiya Matthew de foreign minister Antony Blinken or torfóttu yó Hezbollah de Israelor loraire zoldi rukibálla yó aros goijjé. Yían óiye dé UN or report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.